Impilo ayinalo iqiniso kulona mhlaba. Ngisho ngoba impilo ikuthatha ikubeka esimeni longakafisi kuphila kuso. Ngisho ngoba kweswela asitikhetheli. Kepha siphila kuko isikhathi eside. Kepha asikufisi nase sikuthole kukhona. Sabambelela kuko ngekuba nelithemba lokuthi nathi ngalinye ilanga siyophila impilo lengcono sifane neliningi lemindeni lephila kulona mhlaba. Kanti lokubuhlungu ukuthi labanye baze bahamba kulona mhlaba solo banemathemba ekuthi ngalelinye ilanga kuyolunga nakubo, kepha kungabi njalo. Impilo iyakuthatha etulu ikubeke phansi uqale impilo kabusha, ikakhulu uma ungabadi bantu ngoba sonelutho thide kukuhambela kahle. Impilo ivele ibukise ngawe kube ngathi umhlaba ukujikele, yimpilo futhi leyo. Nalokungenagqudze khona kuyaza kuyokhanya nakimi ngalinye ilanga. Akusavumi ngithule, Siphamandla Mlunga the poet.